Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera lamenta ho rezultadu relatóriu prelimináriu ba avaliasaun kondisaun mínima iha territóriu nasionál. Antes ne'e, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral aprezenta ba Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba relatóriu prelimináriu ba avaliasaun kondisaun mínima ba munisípiu sira iha territóriu nasionál ne'ebé preenxe rekizitus atu implementa eleisaun munisipál. Tuir relatóriu prelimináriu ba avaliasaun kondisaun mínima hatudu, munisípiu lima de'it mak hetan muito bom, no munisípiu hitu mak hetan bom atu hakat ba eleisaun munisipál. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera lamenta ho rezultadu avaliasaun ne'e, tanba tuir nia munisípiu hotu-hotu iha kondisaun mínima atu hakat ba eleisaun munisipál. Prontu, infelizmente ami lamenta uitoan ho desizaun sira ne'ebé mak, ou ka rezultadu verifikasaun ka ne'ebé maka komisaun sira halo, ou ka ekipa ida mai husi ministériu halo ba ami-nia munisípiu. Ami sente katak munisípiu iha hela kondisoens para atu avansa ba, munisípiu hotu-hotu iha Timor ne'e iha kondisoens hanesan atu avansa ba desentralizasaun. Depende agora, depende polítika. La iha ida mak valór muito bom, la iha ida mak bom. Muito bom, muito bom. Ami, ha'u tenke espresa duni ha'u-nia lamentasaun ne'e tanba prosesu hotu-hotu ne'ebé la'o ba munisípiu 12 ne'e hanesan de'it. Primeiru, ita-nia rekursus umanus preenxidu. Preenxidu hotu, iha vaga hotu-hotu. Ita-nia jestaun, servisu ba loroloron nian la'o di'ak hela. Terseiru, ita ezekusaun orsamentu ita atinje ba 80% ba leten. Portantu, buat hotu-hotu ne'ebé relasiona ho lala'ok administrasaun públika nian, la'o kapás. Agora, ha'u la dún satisfeitu tanba rezultadu ne'e mai fali balu muito bom fali, balu bom fali. Situasaun iha munisípiu ida-idak la hanesan. Tanba ne'e ita labele hatete dehan iha munisípiu A muito bom, munisípiu B la muito bom. Tanba situasaun ne'ebé iha munisípiu B dala ruma la hanesan ho situasaun iha munisípiu A. Mas prontu, ida-ne'e desizaun ekipa nian, ministériu nia hanoin, ha'u la hatene tanba ida kategoria ida atu ka fó ema muito bom, muito bom, muito bom ne'e, atu bele hanesan taka dalan ba asesibilidade para munisípiu sira atu ba oin ka lae. Tanba, tuir ha'u-nia haree ne'e, munisípiu hotu-hotu iha saida, iha kondisoens hanesan. Ne'ebé, ha'u la dún simu se munisípiu A ida muito bom, ida bom, mas ha'u atu hatete de'it dehan katak Ermera munisípiu ida ke, em termos de recursos humanos, em termos técnicos, prontu atu hakat ba desentralizasaun. Ne'e komitmen ida, i ami prepara hela iha baze. Agora, situasaun balu iha kona-ba infraestrutura, ami tenke deklara katak loos duni, ami seidauk iha edifísiu ida para atu saida, edifísiu sira agora ne'e, edifísiu Indonézia nian ne'ebé soe hela. I, mas ida-ne'e tama kategoria grandes projetos. Grandes projetos la'ós munisípiu nia kompeténsia. Tanba ne'e mak ami lamenta uitoan ho rezultadu ne'e. Se hakarak jujur, se hakarak onestu, Ermera prontu atu tama. Hanesan mós munisípiu sira seluk. De'it ita onestu. Iha sorin seluk, emprezáriu Ermera oan defende, munisípiu Ermera merese ona atu hakat uluk ba eleisaun munisipál. Ida-ne'e avaliasaun ida-ne'e hosi Exelénsia Ministru nia haree. Mas hanesan Ermera oan, ha'u optimis katak Ermera mós salah satu munisípiu ida ne'ebé mak sei hola parte iha munisípiu lima. Sei bele troka munisípiu, provizoriamente munisípiu lima. Mas labele haluha kuandu Ermera la tama ba iha deskontrolizasaun ne'e mós perigu uitoan. Loloos Ermera merese. Ermera populasaun mais boot. Ermera fó partisipasaun másimu ba iha kualkér polítiku sei de'it ba atu kaer ukun. Tanba ne'e mak kuandu nia tau Ermera ba kotuk, ne'e nia rasik sei haree didi'ak. Ha'u hanoin meta sira Sua Exelénsia Ministru Estatál halo ne'e provizoriamente karik. Provizóriu. Seidauk. Atu dehan emprezáriu Ermera prontu la prontu ne'e buat seluk ida. Mas administrativamente, ha'u hanoin Ermera preenxe rekizitus balu. Mas talvés mós, hosi matan Exelénsia Ministru Estatál nian, Ermera seidauk preenxe rekizitus balu. Depois ita mós, ha'u mós seidauk haree didi'ak buat ne'e. Depois ita hein took, señór Prezidente Autoridade ho nia estrutura esforsu to'o fali fulan ida rua ne'e presiza haree ninia avaliasaun tuirmai. Tuir planu, eleisaun Kámara Munisipál sei hala'o iha tinan 2027, maibé munisípiu sira ne'ebé mak atu hakat ba eleisaun munisipál ne'e depende ba desizaun husi Konsellu Ministru. Simão Ximenes, GMN.